Tu cu AGS 3 i thu sim dingin kan rak sawm ta hrih ding, Sia Thawm Ling, Salai Thawm Ling kan rak sawm ta hrih ding. Awle, lungawi. Tuni tiang in ṭanpi, tha in petu, duhdawtmi, duhdawttu nan zate tlunah bikah lungawinak tampi ka nei si timi khi hmaisa sim ka duh. Ṭhele, mah le ṭulnak cio tampi lak ihsin man lo cingten ram le miphun hrangah ti caan ṭha, caan nan pekmi par khalah lungawinak tampi ka nei. Aw, a liam cia i ram le miphun hrang i nan pek awknak hmuahhmuah tlunah tla Pathian in a let za in mal lo sawm hram seh tiah thazaang lo camsak. Si, tuini ah hin CCRC Australia in raltlan an hawlsaknak zan nihnak in nei sak zo i, cumi par ah tla CCRC, CCRFC ṭuanvo neitu pawl siseh, mipi pawl nan zate tlun khalah lungawinak tampi kan nei si timi hi lungawi thu sim ka duh. Si, raltlan hi tuiṭum ah rin lo pin ral ka tlan ve i kan nung July thla ah kha. Cucu hitawk ah cu Cince Phanat thawn Aizawl ka thleng i ol lo si. Cucu si, thinlung khi ruahnak khi a cem ṭheh si mai raltlan dinhmun ah cun kan i Laitlang tla cu nitin mah, nitin kan tuah, kan ṭuanmi tete ei cop, ṭuan cop i hawl cop ei kan si, kan harsa ngaingai. Midang pawl cu kum khat hrang ti vek ah tla kha, tu thla sung kan ṭuan lo hmanah hmai kum hrang ti vek i ei ding khopkham an neitu an um nain kannih Laitlang, Lai khuate ah tla cu hmai thla i kan ei ding maw, hmai kum i kan ei dingmi khi tu thla kan ṭuan tengteng, thla li thla nga hnu lawng i, ziang si, ei, rah suahmi lawngte kha kan ring si tikah kannih tu vek i na ṭuan cu lai tak i raltlan si tikah, mipi cu kan harsa ngaingai ding. Cu vekin raltlan, kanmah raltlan pawl in bawmnak in pe ṭheutu pawl tla nan harsa, nan zunzai zet ding. Ziangahtile hi bawmnak, raltlan bawmnak hi kum a rei zet zo i, kum 21 ihsin thawk a si zo i, Laitlang, Lairawn ti um loin, ti le thei tawk ten raltlan pawl bawmnak nan pek ṭheumi, nan pek zomi par ah tla lungawinak tam zet kan nei. Raltlan nak hi kan ṭulsammi cu mizan ah tla siseh, tuni ah Humanitarian Secretary Salai Cungai in tla tampi sim zo i, poimawhmi le ṭulsam hi a tam ngaingai. Ruah vek ṭhawn ding i a har ngaingai. Curuangah tu ah hin kan boruak hi tlan lo theih lo dinhmun kan um i, a liam cia 2021 ihsin an tlan, a ṭhe le Falam boruak ruangah raltlan tla tampi an um i, mah le inn ah tlung thei hrih loin harsa zet in, mi kuttang ah sum hawl rero in le mi mithmai zoh rero in tuni tiang caan hmangtu hi tam zet an um lai i, mah inn rori tlung i, mah hmuan i, mah lo i, na ṭuan i, rawl ei kan hngak lep zet nain, hi kan boruak ruangah ziang ti ṭha. Cumi ral a tlan pawl hrangah tla kan ruahhar zet, zaang tla kan zaangfah zet. Cubet ah raltlan cio cio ah tla harsa cumi pawl hi har ngai. Kei ding ti khi ruah khi nei lo khi an um ve. Cutikah cuvek pawl harsat pawl hi kawhhran lam in tla siseh, thei tawk ten khawtlang in tla siseh, nasa zet i ṭan lak i a ṭhe le, ramleng ihsin tla tu kanmah ICF cumi in tla nasa zet in kha kanmah Falam hrangah tla ṭhe le kawhhran tla seh, pawlkom dangdang in tla, NGO phunphun in tla khimi raltlan hrangah sumpai an pek khawm i cutin khi anmah hrangah thin khi harsat zet ko nain, thaizing ziang kei, thaisun ziang kei ding ti zonzai le thinpit vansan i um ṭul lo ten tuni theinak, cumi par i nan pek suahmi par ah tla lungawinak tampi ka nei. Tuiṭum ah tla tu boruak hi kan thei zo i, ṭhenkhat cu ni tu hi tam ngaingai zo, 10,000 luan kan um zo i, cumi pawl hrangah tla thei ta vekin zohman ralring cia ṭhepṭhep i tlan kan si lo. Raltlan in cun kan thinlung kin kai ṭheh. Kei tla tuiṭum ah ral ka tlan i, Ka thilri cu tam lo nain a zianghman ka lak man lo, a mak ngaingai. Cucu khatlam ral Mizoram ka thleng ih phanat ka nei lo, but pakhat te lawng ka hruk ih phanat tla keng lo pin ka tlan. Cucu ka but le khami sungah ruah sur thawn cucu a siat ih, netabik cun phanat pakhat te hitawk ih, unau pawl ih bommi te, since phanat te kha an pek ih zozo tla kan zaten bangran ciar in kha since phanat te kan hruk ih kei tla hitawk hmun tiang khuitawk ka feh tla cumi te thawn ka si. Hitawk Aizawl ka thleng hnuah, hitawk ih duhdawttu ka pa in kha, phanat ka lo leisak ding, khami na nei in ti, cutin phanat in leisak ih, cutin kha caan ka hmang ve. Sim duh sawnmi cu, a kei tla phanat hruk laimi cu ka nei. A khami nak a ziang si maw? A ṭulmi hman hi kan thei nawn lo ih, a ṭul lo pawl maw kan thir ih, a ṭul pawl khi kan tan ṭheu vekin ka ruat ih, cuti vek dinhmun kan si. Tuiṭum ah tla, raltlan ṭhenkhat tla cu, Lairawn lam tla cu zianghman an ralring man lo ding. Sitcawng thu an cak tuk. Curuangah a sang an tan ih a ṭhen tla cu inn nei nawn lo, inn ursakmi tla tam zet an um ding. Cumi si. Cuti vek kan mipi pawl an harsat lai ih, tu dinhmun cia hi kan mipi hrangah kanmah kan umnak san, kan nunnak san le Pathian in hitawk hmun ih, kan in retnak san hi, hitin kan mipi pawl zohkhentu dingah a si ding ti hi tla hi sannak tampi ka nei ih, cucu, nasa zet ih in ṭanpinak, in bawmnak kan ṭul. Tuah tla, miopa ih sitcawng thu pawl ṭih ruangah tuah raltlan ding an tum rero ih, a tlannak ding hmun hi, fur ṭheh cia si, lamzin le zianghman tuah man si rih lo. Zin pickup ah le an tlan thei lo ding. Lai khuate ah tlan ding si, motor le feh thei lo. Cule mi ṭhenkhat cu mah unau sungkhat ah saike mawng thiam tete an um ih, raltlan ah remcang zet khi tlan cio cio ah ti an siar thei ih, ṭhenkhat tla cu numei pamei ti vek pawl hi unau sungkhat nei lo. Cuvek pawl hrangah hi zaangfah um ngaingai. Cutikah cumi pawl hrangah tla kha, sai ziangtin maw khawtlang tla siseh, nasiat in cun bawm awk kha ṭul ding ih, cuvek tein harsatnak tam, motor zin kap ih um pawl cu harsatnak an tong rero si timi te tla kha sim bet ka duh ih. Cule, raltlan ah hin tuah a hliamcia 2021 ihsin raltlan zotu pawl tla hitawk hmun in tla kha, ziang si ngaidam dil duhmi tla tampi um ih, ziangahtile tu ah hin raltlan cio cio ah hin a remcang zet le remcang lo tampi an um ih, remcang lo ngaingai ih Mizoram raltlan ṭul pawl tam zet an um ih, ni tiang hnaṭuan ṭha tla an ngah thei lo ih, cuvek ah nisa te an ṭuan ih dam lo caan te an nei bet ih, cuticun innsang ah zonzai zet ih umtu minung, raltlan tampi an um ih, cu bet bet ah, CDM ihsin maw raltlantu kan ih CDM pawl hi kan harsat cuang bang caan caan le. Ziangahtile mi pawl hi raltlan cio cio ah hi sinpi zet bang nan veikhat vei tampi ah CDM raltlan hi Ziangahtile a liamcia tla sum le pai khawl ciami an nei lo. Fumfe zet ih an thiammi um lo. An thiammi cu cazirh lawng kha si tikah ral an tlannak ah le khami an fimthiamnak kha hmang thei nawn lo tikah mi ṭhenkhat hi an zonzai zet. Curuangah dothlengnak ruangih ral a tlantu, mi uk sung um ngam lo ruangih ral a tlantu siseh, khua le ram ih sitcawng thu ruangih ral a tlantu pawl minung tampi hi tu tiangah hi harsa zonzai in tampi an um lai si timi, liamcia raltlan pawl thuhla tla sim bet ka duh ih. Curuangah tu sun tuini ah kan ṭul tukmi keimah ih humanitarian secretary tla sim zo nain sim bet duhmi cu nitin ih lo thei lo kan ṭulmi cu si vai, si maw, si kan ṭul ih a ṭheh le pahnihnak ahcun buhfai, siti, cite, cumi te hi kan ṭul tuk. Himi hrangah hin ziang tla le nan ti thei tawk tein, veikhat te an innsang hrangah veikhat te rawl bar khat te tal maw tin kha, nanmah umnak cio ihsin kha tuizan cu keiman rawl ka do hai ding ti vekin maw? Tuizan ih raltlan pawl cu, ziang tla le an family in nga hrawng cu keiman rawl ka do ding ti vekin kha sak uhla, raltlan pawl hrangah nan neih le siah te, a liamcia in thawh zo ih in pek zo mi parah lungawi thu sim bet in le in thawhsak sin hram uh timi te tla kha hitawk hmun in, le tu hi thlatang ding si. Nikhua le tu hi kanmah lamah tla nikhua sia zet, fur vek thotho si lai, ruah le sur rero, buaithlak ngaingai ṭheh le a dai fawn thlang. Zati utu a thleng cia kha si tikah kha nat le a tam. Curuangah kha raltlan pawl hrangah hin a ruahhar ngaingai. Ṭheh le ziangtik tiang kan tlan ding ti kan thei lo. Kan inn le ta ding i cun mitu ka sim zo vekin Lai khuate cu vok kan vulh tla le, ar kan zuat tla le, lo kan tuah tla le, tu kan tuah i thaisun ngah cih, hmaizarh ngah cih vek kha si lo, thlakhat hnu ah ngah cih kha si lo i a result a kum zikzik hngak ṭul si tikah tuah hin inn le lo suahsan i raltlantu pawl hrangah cun an zonzai an harsa ngaingai ding. Mailam hrangah an pumcawmnak man ah khi khuaruahhar an si. Curuangah leilung tlun hmun tinkim i umtu siseh, a bikin Australia i umtu unau pawl himi raltlan hrangah sum le pai hi tuta tu tam zet an um i, in bawm hram uh, in thawh hram uh, tuni live i thei tla a um pang le ta ti sim aw sawng in, hi tawkah pawisa kuatnak ding tete tla an sim aw zo i, ṭheh le Sama Lucy tla hi ziangtin nan peh tla thei ding ka zum i, in kha ziang tla le in tanpi, in bawm hram uh, kannih cu zianghman ti theimi kan nei lo, kanmah si lo in tla, tuisun tuni ah kan ti theimi zianghman um lo, kan ti thei sunmi cu nanmah a hnen i kung i dil lawng kha si, mipi aiawh i in bawm hram uh ti au sung lawng men kan si. Cucu raltlan thu thawn pehpar in in tanpi, in bawmnak, nan bawmnak kan lo ṭul a si timi te kha ṭhat kha, ṭhat kha in maw? Tu le tu nolh rero in kha ka lo sim duh i si, lungawi um zet, tuah hin raltlan si lo i a liamcia ta sim sehla, ral thu ah tla tam zet pawisa hi kan ṭul i, kan ṭulnak hi a tam ngaingai, kum 5 sung kan fehnak ah hin pawisa kan kholkhawmmi hi nan thawk a mak in mak lawlaw zo. Nan zon tla nan zonzai, zon tla nan zonzai zet thlang ding. Ziangahtile veikhat veihnih te si lo i, a thlatin rori, a kum rori, a kum man ah, a kum khat kum hnih si lo, a kum 5 viangvial rori sum le pai khon ding le sum le pai kan dil i, in thawh hram uh, in bawm hram uh ti ring nan si tikah, cumi kan timi tla kha nanmah in tuisun pelsal siang lo ten in thawh khawm i, in tanpi ringring i, cunah in tanpi khawmmi hi a mak lawlaw a si. Nanmah tla nan zet ding, sihmanhsehla Pathian in ziangtinkim kan tuah kan ṭuanmi a thei i, himi ruangah kanmah kha harsatnak le kanmah farahnak kan innsang buaitertu si lo i, kan innsang hrangah Pathian thluasuahnak kan ngah sinsin thei, kan ngah sinsinnak dingah tla Pathian thaw in suah ding i, tuisun tuni ah tla nan siat i thawhkhawmtu pawl tla Pathian in tla thluasuahnak pek vivo ti kan hmu i, pek pawl tla pek sinsin, nan pek sinsin thei i, nan hnaṭuan ah tla nan hlawhtling zet i, innsang nanmah family ah tla harhdamnak Pathian in thluasuah i, himi hi Pathian tuisun tuini ah ramleng i umtu hi vek rori i ram sung i ummi in duhdawt, in ngai, in lainattu nanmah mipi kan nei hi kan van nei, kan lungawi, kan bulhum a si timi te kha sim duh in le, hmailam caan khalah, a ziangtik caan khalah nan bawmnak sum le pai seh, nan thlacamnak, thazaang nan peknak hi kan ṭul ringring a si timi te sim phah in ka ṭong ka netter ding, tamzet mipi lungawinak ka nei. Siseh, AGS3 line um lo cing, na meisa um lo cing tein khal in rak join kan lungawi zet ti kha sim ka duh.